Шупашкар хулинче «Чӗрӗ уроксем» проект ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланса пырать. Унпа килӗшӳллӗн ачасем тӗрлӗ темӑпа тата юхӑмпа иртекен экскурсисенче пулса кураҫҫӗ. Ҫуран ҫӳрекенсем юхӑмра Шупашкар Ҫӗнтерӳ хули, ҫу кунӗсем тӗлӗнтермӗш пулӑмсем пӗтӗмпе 4 ҫул палӑртнӑ. Промышленноҫ туризмӗнче ачасем тӗп хулари заводсенче пулса кураҫҫӗ. Кану паркӗнчи ҫу кунӗсем юхӑм выляса савӑнмалли. Пирӗн ӗҫтешсем паян ҫавӑнта пулса курчӗҫ те. Лакрей вӑрманӗнче ирех ача сасси татӑлмасть. Вунӑ сехет ҫитеспе вара вӑл енчен те ку енчен ушкӑн-ушкӑн ачасем ҫывхарни курӑнчӗ. Вӗсене вырӑс юмахӗсенчи сӑнарсем кӗтсе илчӗҫ. Камит кӑтартса култаракан Алешка тата тӗлӗнтермӗш ҫӗршывне лекнӗ Алисӑри Хӗрлӗ патша майри пухӑннисем валли темӗн те хатӗрленӗ. Эпӗ кунта июнь вӗҫӗчченех ӗҫлетӗп. Кашни кун пирӗн пата тӗрлӗ шкултан, лагерьсенчен ачасем килеҫҫӗ. Эпир вӗсем валли вырӑс юмахӗсемпе ҫыхӑннӑ тӗрлӗ квест ирттеретпӗр. Кашни тапхӑрта вӗсем тӗрлӗ юмахпа паллашаҫҫӗ. Паллашаҫҫӗ те мар ӗнтӗ, аса илеҫҫӗ. Кашни иртнӗ тапхӑршӑн вӗсем пӗр пазл татки эпир вӗсене паратпӑр. Кайран вӑйӑ вӗҫӗнче вӗсем ҫав пазла пуҫтараҫҫӗ те и вара пысӑк Ҫамик карта пуҫтараҫҫӗ. Ҫав картӑпа вӗсем тӗрлӗ-тӗрлӗ кучченеҫ тупаҫҫӗ. Пӗр-пӗринпе паллашнӑ хыҫҫӑн ачасем икӗ ушкӑна пайланса ӑмӑртма пуҫларӗҫ. Ачасен эстафетӑра та малта пулмалла, пул та тытса курмалла. Йышӗ ытларах пухни те ҫӗнтерӳ патне илсе ҫитерет. Аслисемпе кӗҫӗннисене лаша ҫине утланса чупма та килӗшрӗ. Июнӗн пӗрремӗшӗнчен шкулти лагерь ӗҫлеме пуҫларӗ. Лагерьтен эпир тӗрлӗ вырӑнсем вырӑнсене ҫӳретпӗр. Паян эпир Лакрей вӑрманне килтӗмӗр. Мана кунта питӗ килӗшет. Кунта тӗрлӗ конкурссем. Савӑнӑҫлӑ ача сасси кунта 3 уйӑх таранах янӑрӗ. Лакрей вӑрманӗсӗр пуҫне Андриян Николаев ячӗллӗ паркра та иртеҫҫӗ чӗрӗ уроксем. Аслисем каникул вӑхӑтӗнче пур шкулти ачана та ҫак проекта явӑҫтарасшӑн. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Валерий Резюков.